Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Canol y bore oedd hi, ac roedd pob anifail yn gwneud rhywbeth gwahanol. Roedd llew yn pobi bisgedi, rhai siâp llew, wrth gwrs, a deryn yn hongian dillad ar y lein. Darllen yn y bath oedd Triog, tra roedd Bolgi yn peintio, a Jangle yn casglu afalau yn y berllan. Garddio roedd Cyw, ar fin plannu pob math o bethau, o flodau i lysiau, o ffrwythau i blanhigion. Roedd hi'n wanwyn, chi'n gweld. Amser perffaith i arddio a phlannu hadau o bob lliw a llun. Ond roedd un eliffant bach yn methu'n lân a phenderfynu beth i'w wneud. Pwy oedd hwnnw? Wel, ie, Plwmp wrth gwrs. Doedd dim un o weithgareddau ei ffrindiau yn apelio ato. Ath mas i'r ardd i weld pwy oedd yno. A phwy welodd e? Wel, ie, Cyw! Yn gwisgo wellies a menig garddio ac yn paratoi i ddechrau plannu. Hmm. Garddio, meddyliodd Plwmp. Ie, pam lai? Roedd Cyw yn fwy na barod i gael ychydig o help, felly i ffwrdd â Plwmp i chwilio am ei wellies. Ond rhyngoch chi a fi, nid unrhyw wellies oedd wellies Plwmp. Roedd e yn dwlu'n dwp arnyn nhw. Roedden nhw'n borffor sgleiniog, gyda lluniau o flodau haul bychan melyn droston nhw i gyd. Roedd Plwmp wedi cael nhw ers blynyddoedd ac yn bachu ar bob cyfle posib i'w gwisgo nhw. A dyma ni, y cyfle perffaith. Cafodd Plwmp hyd i'w wellies lliwgar wrth ddrws cefn y tŷ, a diolch byth, roedden nhw'n lân. Ond Oh, am siom gafodd Plwmp pan geisiodd wisgo i wellies hardd. Wyddoch chi beth? Doedden nhw ddim yn ffitio. Wir i chi, mae rhaid bod Plwmp wedi tyfu'n ddiweddar achos roedd y wellies hyfryd lawer yn rhy dynn. Er trio a thrio, tynnu a gwthio. Methodd stwffio'i droed i mewn i'w hoff wellies amryliw. Doedd dim amdani felly ond cyfaddef bod y wellies yn rhy fach. Yn llawer rhy fach. Taflodd Plwmp nhw i'r llawr a ffarwelio â Cyw. Cerddodd Plwmp yn ôl i'r tŷ a'i ben yn ei blu. Ath i ddweud wrth weddill y criw beth oedd wedi digwydd. O, roedd pawb yn cydymdeimlo'n fawr, gan eu bod nhw'n gwybod pa mor hoff roedd Plwmp o'i wellies blodeuog. Ond, oherwydd eu bod nhw'n ffrindiau mor dda, fedren nhw ddim peidio â rhoi tro ar godi calon eu ffrind digalon. Ewn ni i'r siop esgidiau ben bore fory i brynu pâr newydd i ti. meddai Triog yn llon. Ond dim ond codi sgwdde nath Plwmp. Fyddai'r un pâr cystal â'r un â'r blodau haul llachar drostyn nhw. Wel, does dim pwynt cadw dillad a sgidiau sydd wedi mynd yn rhy fach, Plwmp, ychwanegodd Llew gan chwerthin. Ac er fod Plwmp yn cytuno, allai e ddim dychmygu cael gwared â'i hoff wellies. Paid â digalonni, Plwmp, meddai Bolgi wedyn. Dydy pethe ddim yn bwysig. Ffrindiau a chael hwyl sy'n bwysig. Oh, gwyddai Plwmp fod hynny'n wir, ond roedd popeth yn iawn i Bolgi. Roedd e yn berchen ar bar o wellies oren disglair a selsig pinc llachar drostyn nhw. Oedd yn ffitio fel maneg. O, wel, doedd dim dewis ond mynd â nhw i'r siop elusen yn y bore. Gadawodd Plwmp y tŷ a cherdded yn ôl at Cyw yn yr ardd i gasglu ei wellies. Roedd hi'n amlwg bod Cyw wedi bod yn brysur iawn yn plannu. A dweud y gwir, roedd hi wrthi'n cael seibiant, ac wrth weld Plwmp yn cerdded tuag ati, Dechreuodd wenu fel gat. Mae gen i sypreis bach i ti, meddai Cyw, fy mryn yn ddireidus. Beth petawn i yn dweud wrtho ti mod i wedi dod o hyd i ddefnydd newydd i dy wellies di? Ac er na fyddi di'n gallu gwisgo nhw rhagor, byddi di'n gallu gweld nhw o ffenest dy ystafell wely bob dydd o hyn ymlaen. Wel, roedd hyn yn swnio'n wych, ond doedd gan Plwmp ddim syniad am beth roedd ei ffrind pluog yn sôn. Wyddoch chi beth oedd Cyw wedi wneud? Roedd hi wedi gwneud tyllau yng ngwaelod y wellies, wedi llenwi nhw â phridd ac wedi plannu blodyn haul ym mhob wely. Oedd, roedd hi wedi newid y wellies i mewn i botiau blode. A nawr, nid yn unig bod blodau haul dros y wellies i gyd, ond Roedd rhai y tu mewn hefyd. Roedden nhw'n edrych yn wych. Roedd Plwmp yn wên o glust i glust wrth edrych ar y blodau haul prydferth. Ac fel yr addawodd Cyw, edrychodd yn hapus ar ei wellies trwy ffenest ei ystafell wely bob dydd o hyn ymlaen. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.